Ami ta Gerrit Schotte. Laga nos tur ta di akuerdo ku un kos, nos situashon na Kòrsou por ta mihó. Bo bida tambe por ta mihó, pasó un mihó Kòrsou ta posibel. Skucha nos tur djamars anochi di nueb'or pa dies'or, tur djaweps di och'or pa nueb'or i tur djasabra di och'or pa nueb'or di anochi riba Radio Mas 99.7 FM. Bo por mira e programa aki bibu online via ustream.tv strepi channel strepi Schottegerrit. Skucha i permití nos kompartí ku bo dikon un mihó Kòrsou ta posibel. I sí, Awe meinta tambe nos di e famia di MFK y pueblo di Corsou completo, na prome lugar un feliz meinta. Nos tambe ta uni nos mes na e perdida di un di e trahadornan, juffrouw Amabel sinta semper dilanti ban di mama di señora Natalie y tambe ban di Netty Michelle, atendiendo e clientenan Di mes di Radio Mas 99.7 FM. Nos ta manda tambe for di Saliña kinanan un un mensahe en todo caso di forsa y sosten na henter e famia di señora Nancy Josefa y tambe di mes henter e famia di Radio Mas, tur su coleganan cu awe tambe di mes trahando rondó di dje tur dia t'esnan cu ta sinti e doló aki hopi fuerte. Sosten, forsa, nos ta huntu ku boso. Nos tambe ta drenta den outomátikamente un kambio di nos programashon pawe ku tabata tin un open dag prepará huntu ku Radio Mas Live for di dies or di meinta ora aki te ocho or di anochi. Nos tambe ta ahustá esaki debí na e sirkunstanshanan. Pueblo di Kòrsou ke men e outonan Ta akinanan, pero debí na e transmishon live ku no lo tuma lugá debí na e e posishon di ku tur programashon alegre riba e dia djawe, dia 28 di sèptèmber ta kambia, nos tambe ta adaptá e ora ei i e frekuensha 99.7 FM lo ta live huntu ku nos otro siman djasabra for di Saliña. Dus kuater di òktober nos lo ta kinanan Chris huntu ku Radio Mas 99.7 ku e open dag ku nos tabata tin planeá pa awe. E outonan t'ei, nan ta kinanan ta e mini SUV Great Wall Dos auto nobo nobo di aña 2015 ku dja dia 4 di december awor e aña aki abo lo por ta e feliz ganador. Nan ta kina nan buta pafó di sede na Saliña habrí pa bo por wak nan, gosa di nan, pasobra pa sinku florin so so dia 4 di december awor abo tambe riba sorteo di Brièchi Nashonal bo por ta doño di un di e dos outonan aki. Asina ki MFK e aña aki ta kumpli ku sinku outo en total ku nos ta hasi un famia kontentu kuné. Sinku outo, un pais ku ta pasando bou di un sirkunstansha, un gobernashon práktikamente inkapas di por solushoná problemanan ku ta surgi tur dia den e pais aki. Anto bo por a wet'e den tratamentu di presupuesto di aña 2015, manera bo san sa, nos ta den parlamento for di dja rason ei, atendiendo ku e proyekto di lei ku Gabinete Asjes a presentá den parlamento ku dja na december awor nan ta bai pasele, nan ke bin pasele den un reunion públiko ku ta e openbare vergadering i nos haña nan. Den e proyekto di lei nan a indiká ku nan ta bai fia sèn, fia sèn pa paga gastu. Komersiantenan ku ta skuchando awor aki lo komprondé mi sigur. I pueblo di Kòrsou, dia bo bai banko, bo pidi banko pa bo fia sèn pa bo paga gastunan operashonal, shownan, e petishon di bo fiansa ei lo wòrdu ningá. Lo wòrdu ningá. No ta eksistí ningun kompania salú ta fia sèn pa paga gastu operashonal. Ha? Polanco bon dia. Ha? Bisa mi Polanco, bo a bai yegi tende ku un ku bo ta run bo negoshi anto bo ta bai banko pa bo fia sèn pa run bo gastunan operashonal? Sí, siguiente luna bo tin e mesun gastu. Anto kon bo ta pag'é ora ei? Ku un fiansa nobo? Anto esei ta lokual e gobièrnu aki, manera nan hasi binti aña pasá, ta bai bolbe ripití. Fia sèn. Ora e bononan tabata kaduká, nan ta bolbe fia sèn. Nan tabata roll over. Aña tras di aña. Bon dia, kòp bai. Ke men, nos ta den un situashon kaminda Jardim a bin den sala. Djarason ei? Bin bisa nos ku loga wet aki no. El a kere nos no ta lesa e dokumentonan. Frakshon di MFK dos siman pasá preparando nos mes pa e reunionnan di e siman ku a kaba ei, nos a bai dor di tur dokumento. Teamnan di miembronan di MFK Huntu ku frakshon di MFK, parlamentarionan di MFK a drenta den dos seshon di trabou djasabra i tambe djadumingu pa nun dado momento nos yega na lokual nos tin awe. Ha? Hendenan ta pasa lur e outonan, kòrda bon e lòtnan ta kid'é nan, ha? Ranka e lòt. Bo ta felis ganador di un di e dos autonan. Papai ta gana e pick-up dobbel cabin, cu e su jobnan, dale un labá anochi, dale un buelta cu famia, pero mamai tambe por gana su famia tambe. Shownan pagina 52 di Nota van Financiën, bo ta tuma nota cu e gobierno, Gabinete Asjes a presenta cu lo siguiente. Doordat de regering in 2014 een lening is aangegaan voor de bouw van het nieuwe ziekenhuis te Otrobanda, door ku gobièrnu na 2014 a hasi un fiansa pa bai over na konstrukshon di hospital nobo na Otrobanda, ku por sierto shonnan te dia djawe nada no sosodé. Boso ta kòrda 19 di desèmber dos, no sorry, kuater bulldozer Cuater bulldozer. To nos a bisa señora Jacinta Constancia, nan por invita bo. Nos tur como parlamentario ta wordo invita. Pero no bay haci e payasada cu e gobierno aki cu di bulldozer. Bon, e no a tende. El a bay move bulldozer. Diesnuebe di december. Nos ta yegando na diesnuebe di december dje otro un aña. Pueblo, bo weta murayanan bay laira? Hospital, e ta den construccion? No. Nan a cumpra un centro comercial pa 18 miyon florin, bisando pueblo cu no tin cen pa nada, no tin cen p'e, ah, e muchanan autista, ah Karin? Muchanan autista no ta tin cen. Ta ora MFK a buta ben ben rondó di subsidio cu nan ta kita pa e fundacion cu ta atende cu e muchanan autista, Uri a bin kore kore, no nan a buta 250 mil euro bek. No tin sèn pa studiantenan na una keda sin haña nan ta paga collegegeld mas altu. No, no tin sèn pa una, no tin sèn pa duna subsidio, pero si ta tin sèn pa kumpra un sentro komersial pa 18 miyon florin, paso bo tabata tin e kier di no ke traha e hospital nobo riba un tereno bashí kant en klar ku nos tin, ku t'esun akinan na Amstel. No, nan ta preferá pa Aqualectra, ku ta den debenan astronómiko, pasobra t'esei Aqualectra su problema ta. Aqualectra ta un kompania ku tin un omzet di seishen pa shedeshen miyon florin pa aña, Pero dor ke ta wòrdu mal manehá, e kompania ta den problema finansiero pa hopi aña kaba. Anto nan ta bai drenta den un aventura nobo. Para luma, compadre. Para, para. Para e auto. Bin lur e autonan, wak nan paden. Asina mes. Shownan hendenan ta pasando kinanan den Lindbergweg na Saliña, ta wak e dos autonan nobo. Sinku florin so so. Dia kuater di december awor abo por ta doño di un di e dos autonan. Manera nos tabata bisa, pa kier di no ke traha e hospital akinan riba un tereno bashí kant en klar pa bo kuminsá konstruí, no, a bai over awor na kumpra un sentro komersial. Gañando abo komo pueblo. Ma Jeff, nos tin e e grabashon di Age Bakker kaminda ta bisa ku no ta tin wanbeleid. Un bèki nos ta laga boso entendele pasobra den e pais aki no tin espasio mas pa mentira. No tin espasio mas pa mentira. Akinan nan ta bèrdatnan ta wòrdu papiá. E gobièrnu aki, manera mi ta bisa hoy, In 2014 wordt een gedeelte van het geleende bedrag besteed ter uitvoering van de bouw. Ke a pasa? Para compadre, para bo cumpra bo lot. Bo mes sa. E gobierno ta bisando bo, ma fia cen, anto nan ta bay fia den e aña aki, nan ta bay fia seishen, sorry, 598 miyon 331 mil florin. Ke men promé ke aña ki boltu, promé ke aña ki boltu, gabinete Asjes ta saka tres bono. Tres bono. Total 598 miyon florin. Pa hasi kiko kuné? Ate aki. Een gedeelte van het geleende bedrag besteed ter uitvoering van de bouw van het nieuwe ziekenhuis. Un parti di e fiansa pa nan konstruí e hospital nobo. Ante sobrá, het resterend geleend bedrag zal gereserveerd worden, lo wòrdu reservá, voor de daadwerkelijke uitgaven van 2015 en 2016. Nan lo wòrdu reservá pa paga e gastunan real di aña 2015 i 2016. Ku otro palabra, no tin un sluitende begroting den 2015 si e gobièrnu no fia sèn pa paga su gastunan. Anto mi ta bai bèk na e kompania. Ah, Polanco kon e kos ta? Bin, bin pa pueblo tende bo. Si bo ta fia sèn pa Chris, nos ta abri un mic mas aki nanan, mic number unu. Si bo ta fia sèn pa bo gastunan operashonal wòrdu kubrí, ta un situashon bo tin. Ah, Polanco, kiko ta? Gerrit, bon dia na bo, bon dia na nos oyentenan. Bon dia, Raitel. Ah, si bo ta fia sèn Abo pa ta, abo kubri. ta manager na un, un, un kompania i bo tambe bo ta run e administrashon di e kompania, pero bo ta komprondé si kiko ke men fia pa invertí, anto fia òf fia pa paga gastunan di operashon. Ya, e gastu di operashon bo tene tur tur luna. Anto si bo tin pa fia pa pa kubri e gastu di operashon, mi pregunta ta siguiente luna wo. Òf si bo fia pa seis luna, na luna shete kiko wo? Pasobra in the meantime bo tin ku bai pagando durante di e seis lunanan e e e gastunan, e debe ku bo tin na banko. Tur luna bo tin ku bai pagando, anto na luna shete kiko wo? Gobièrnu ta indiká bo riba página 52 di Nota van Financiën ku nan ta bai fia 636.2 mion total. Nan ta bai saka awor aki tres bono nobo. Total e bononan ta yega na 598 mion florin. Ku e sobrá sèn, pasobra nan ta bai usa un parti, het gedeelte van het geleende bedrag ta bai pa konstrukshon di hospital, pero e resto ta wòrdu reservá pa paga gastunan real, daadwerkelijke uitgaven in 2015 en 2016. Kiko e teksto aki ta bisa abo ora bo les'é? Pasobra esun ku ta, esun ku a hòrta e asiento di partido par a a bisa, el a bin contesta mi, e parlamentario a contesta mi bek den den parlamento, siendo e pregunta worde haci n'e minister, e di cu mi ta comprende. e lokual ku tin pará den e lei aki. Awor, Polanco, bisa mi kiko ke men fia, huza un pida pa hospital nobo, anto e resto di e sèn reservé. Ki kiko e zin aki ke men gereserveerd zal worden voor de daadwerkelijke uitgaven? Ku ku e e e e restante despues di tra e pone parti pa hospital e e restante ta bai werkelijk direct of in feite pa kubri uitgavennan di 2015 i 2016. Mi kier sa mi kier sa un mucha ku tin un tiki por domina un tiki redactie ta comprende e parti ei ku un parti ta pa hospital anto e otro parti ta pa kubri bo gastunan di 2015 i 2016. Ke men, si bo ta run bo negoshi Anto bo tin ku fia pa paga bo gastunan operashonal? Bo tin un problema obviamente, pasobra bo kompania no ta produsí sufisiente pa por dèk e gastunan. Dus tardi òf trempan. Bo ta den buraku bèk. Anto buraku ke men? Bankarota. Ku eigenlijk e negoshi no ta deha i bo no ta den e situashon pa por Eigenlijk, bo, bo no ta, bo, bo derecho di existencia no ta existi. Pero, pero ora e pregunta ta, e fianza ta bai via un banco of bono? Bono. Ata aki. Bono. Obligatielening. Obligatielening. Bo ta weta bon tambe cu na 2010 te cu 2013 no ta tin obligatielening, no ta tin bono. Esei bo sa kier ke men? Ku gabinete Schotte Nos ta ban, ya, si. no a no a emiti bono. Dus eigenlijk lokual nos ke men ta ku nos no a nos no a subi e Pero ora e nos ta debe nashonal. nos ta Pasobra ban bek anto. Si, nos ta bai bek. 20 aña pasá, na aña 93 o 94, partido par a nase despues di un referendum, Antia restrukturá. Referendum a indiká ku pueblo di Kòrsou tabata kier a keda den Antias Hulandes. Anto djei nan a lanta un organisashon ku yama Partido Antia Restrukturá. Anto e partido ei a haña debe nashonal di Kòrsou na 1600 mion florin, anto den ménos ku dieseis aña nan a kombertí esaki den un debe nashonal di 5400 mion florin. Nan a triplifiká e debe. Wak kiko ta bai pasa djawoki pa aña 2018. Na aña 2018 nos debe nashonal a yega kasi 3000 mion florin di debe. Dikon? Pasobra e gobièrnu ta fiando sèn pa dèk su daadwerkelijke uitgavennan di 2015, 2016. Ke men bo no por papia di un sluitende begroting, pasobra nan no tin un sluitende begroting. No ta No ta e sèn ku ta drenta den ka di gobièrnu di pago di belasting ta e manera ku nan ta logra yega na un sluitende begroting. No. Fiando sèn, hipotekando futuro di nos pais, anto ken ta bai pag'é? Pasobra wak bon, no? Wak e e fechanan ku e bononan ta kaduká. Bo ta weta e ta wòrdu emití na 2014, anto ki fecha e ta kaduká? 2000. Bo e ta fecha? Wow. 2000? Lo minta na bida. 2044 mi ta mira ki no. Ok, ke men aki 30 aña e generashon ku ta sigui, bo nietu, bo yu. Nos yunan den problema. Ta nan tin ku deal ke e debenan ku a wòrdu krea aki ku lo yega, mi ta kere pa 2044, manera nan ta bai aki, nan ta bai drenta den mesun siklo, no? Kua siklo, shonnan? Un siklo. Nan tabata fia sèn pasobra bo por bai den road, no? Nan ta fia, e e bono bo tin ku wak, nan ta bai den road. Anto despues ora no e fecha yega ku bo tin ku paga e debe, pasobra bo ta bai pagando interes. Pagando interes, pero ta yega e fecha ku bo tin ku kuminsá los af e schuld. Anto, kiko gobièrnu a hasi? Nan a kuminsá roll over e bononan. Nan tabata saka un bono nobo pa dèk e bono bieu, anto por ta asta fia un tiki mas. Anto esei a sosodé den e último 20, 30 añanan. Anto asina aki nos a yega na un debe nashonal kaminda na final nos mester a entregá podernan outónomo. Awor, bo tin ku pensa, pueblo, ku ta esaki ta e fòrmula tambe pa hipoteká Kòrsou. Pasobra mas bo ta hipoteká Kòrsou, unda bo ta yega na dje? Ken tin ku yuda bo? Ora bo hinka bo mes den problemanan finansiero grave, kon bo ta solushoná e problema, ah, Polanco? Kon a solushoné despues di firma slotverklaring? Oh ya, dor di entregá tur kos na Hulanda anto pa pa Un saku di plaka. Segun nan haña un saku di plaka. Korekto. Anto awe ku e supervishon di CFT, bo tin un supervishon di CFT, anto tòg CFT ta Akordá. Ta permití e kòki. Ta normal. Pero pero ora para akinan mi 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 ta yega na e konklushon ku esaki ta vertrouwelijk beleid. Esun di bo tabata wanbeleid. Yes. Pero esaki ta vertrouwelijk beleid. Korekto, pero nos tin e tape. Skucha, mi sa si bo skuch'el, pero skuch'é atrobe. Pueblo di Kòrsou, ta bon pa bo sa kiko a wòrdu bisá over di wanbeleid. Wanbeleid tin un tin un lider polítiko awe ku ta, no lubidá, e no ta den oposishon, e ta gobièrnu, e ta gobernando. E tin Ministerio di Ekonomia 21 luna largu kaba. E tin Minister di Hustisia 21 luna largu kaba. Ante no sa kon atendé ku gobernashon. Ante ta tilda ku ta ketu bai e ta trahando pa resolvé i tapa e burakunan ku Schot a bai laga. Anto tende ke el a bisa. Skuch'é. Skuch'é pa bo mes. Zeg maar dat we daar zijn voor wat betreft waar we moeten zijn met publieke financiën. In hoeverre is de situatie dat we nu hebben te wijten aan de gaten die we nog moeten vullen als consequentie van het wanbeleid van 2010 en 2012? Dus wat ik wil weten is, in hoeverre is het wanbeleid opgelost? Of in hoeverre hebben we nog te maken met het wanbeleid van 2010 tot en met 2012? De heer Rosario heeft straks in zijn vragen naar voren gevraagd of de situatie is ontstaan door een zwakke economie, tegenvallende economie, of als gevolg van het wanbeleid van 2010 en 2012. Ik heb uw antwoord daarop niet duidelijk gehoord. En het is een vraag die ik een paar keer heb gesteld, ook aan de minister van Financiën. Ik zat toen ook in, die, zeg maar in de regering als minister in 2010, 2012. Ik ben financieel niet sterk onderlegd, maar mijn vraag is, hebt u, vanaf toen het land is begonnen, u kent alle cijfers, een analyse gemaakt van waar het wanbeleid zich heeft voorgedaan? Wat is er, wat is er, wat bestaat het wanbeleid uit? Was er sprake van corruptie? Was er sprake van oneigenlijk gebruik van middelen? Okay. Goed, de vraag van de heer Koeiman. Ik heb het woord wanbeleid nooit in mijn mond gehad. Never, zolang als ik hier zit. Dus daar, daar, dit, is, dit, is, dit is een discussie die u onderling heeft. Er is geen sprake van. Wat ik wel kan zeggen, en dat hebben we natuurlijk hier in de afgelopen jaren, we hebben heel zorgvuldig geadviseerd. En dat is in deze ook een vraag, ook een antwoord aan de heer Rosaria. We hebben nooit gesproken van wanbeleid. Er waren twee bleeders, om het maar zo te zeggen, in de begroting. En die dateren van ver terug. Juist. Ver voor 10-10-10. Zeg maar. I shonnan, boso a tende? Hensley Koeiman, lider di partido MAN, tin, na mi wak, for di 2013, mi sa si bo a yega tende, Polanco, for di 2013, kada bia ku nan ta tilda, pasobra e tambe ta, e tabata minister di Asuntunan Sosial i Labor den mi gobièrnu, anto ora ta tilda ku gabinete Schotte, o adimes e koalishon aki ta interesá di papia di Schotte, ok, ta Schotte tin falta di tur kos. Awor, Koeiman ku tambe ta forma parti dje gobièrnu ta puntrando for di febrüari 2013, el a puntra Jardim, Bo bo ta papia di mal maneho ku wanbeleid, pero splika mi unda esèn a somentá. Ken a kometé kua akto di korupshon ku sèn a disparsé, anto no por duna klarifikashon rondó di dje. Anto Jardim a bin ta kontest'é ku nan ta bezig ta onderzoek, anto asina nan ta kla nan lo bai over na entregá keho na Ministerio Públiko. Anto esei, konsekuentemente nan a bin ta bisa. Anto Alex Rosaria, ku ta esun ku ta gobernando e pais aki 21 luna largu kaba, anto e a bin ta usa tambe e palabra di mal manera, Ah, bo kada bia ke ta tin ku tuma un medida? No, situashon no, Schotten aki ku a bai laga Miami ta subi OB di 6,9%. Ok. Miami ta pasa e belasting nobo di onroerende zaakbelasting. Kaminda, magina bo Polanco, bo tin un huurgrond. Hm? Bo wela a bai laga e tabatin su buki di huurgrond. Buki tereno. Si, buki tereno, ku ta tereno di gobièrnu. Anto, 60 aña largu e famia tin e tereno ei. Anto boso ta paga bosan buki di tereno tur aña manera mester ta. Finalmente nietonan a traha nan pida kas riba un pida tereno un hektare, 10.000 vierkante meter, anto bosan a parti ele tur nieto, yunan a traha nan kas, nan ta bibi nan. Bo sa ki ta bai pasa bo aki? E tereno no ta di bo, e tereno ta di gobierno. Bon dia señora, suerte. E tereno no ta di bo. Di mes e tereno tin un balor si no, pero e tereno no ta di bo. Ba traha bo kas riba e tereno. E ta huurgrond. Awor wet aki no, gobierno awor ta manda un taxateur anto e ta bai balora e kas. E ta bai kita e balor di e tereno for di e kas? No, e ta konta tur kos den un pakete. Anto riba e bedrag ei, riba un tereno ku no ta di bo, ta di gobièrnu, riba e balor di e tereno huntu ku e kas, awor ta bai bin un belasting ku abo komo pueblo tin ku paga. Ke men ora baña bo ku tur e belasting nei pasá, paso Alex Rosaria, Jardim, e koalishon Asjes, nan tur ta bisa bo ku no, Schotte hecho un baina, el a bai laga e kaha di gobièrnu blo bashí, loga mentira. Bo a tende? Ate hulandes a bis'ei, Er was geen sprake van wanbeleid. Pero e ta splika tambe ku e kos ta andando for di promé ku 98. E ta splikando bo ku long way promé ku 10 di òktober 2010 ta tin dos blider ku tabata okashoná défisit den bo presupuesto di bo pais. Antes ei tabata ta e fondo di aov i tambe e fondonan di salubridat. Anto, wak, awor, ora nan a kabi tuma tur e medidanan ei, awor a resultá ku den aña 2014, anto ta bon pa abo, pueblo di Kòrsou, bo sa esaki, pasobra nan ta insinuá, insinuá, nan ta ripití, ripití, ripití e mentira, anto poko poko abo, abo ta kere ku bo ta papia, ora bo ripití, bo ta papia kos manera e ta. Loga nò. E kos un ta manera e ta. Awor a resultá ku nan a proyektá den aña 2014 ku nan lo haña ekis tantu monto na entrada di sèn di belasting. A resultá awor ku nan no por kobra un 60 miyon ku nan a proyektá den 2014, nan no por haña el aden ainda. Ta bo sa ke a pasa awor? Nan ta skonde tur kos tras di kresementu ekonómiko. Gobièrnu a bisa bo ku e aña aki ta bai tin un kresementu ekonómiko di 0.3% plus, plus 0.3, positief. Bo sa ke a pasa awor, Polanco? Awor tin un diskushon entre Banko Sentral su sifrasnan ku esun ku Stanley Palm komo minister di ekonomia ta usa. Loga, Palm ta traha ku sifrasnan ku ta indiká ku ta bai tin un kresementu ekonómiko di 0,3%, anto Banko Sentral den un rapòrt di ougùstùs awor a saka ku ta bai tin un negativo groei di 0,4%. 7 punto verschil. Awor tende kontesta di señor Stanley Palm. Tambe nos tin, eh? Ah? Nos tin e tape di kiko Stanley Palm ta kontestá mi djaweps. E ta bisa mi ku ya, nos tin diferente modelo di hasi kálkulo. Ku Banko Sentral tin un modelo di hasi kálkulo, anto nos tin un modelo di hasi kálkulo na MEO. Awor, Kua ta e modelo? No, anto e punto. Kua ta e sifra final? Pasobra Jardim si ta usa bisando CFT ku pasobra ki a pasa e 60 mion ku na 2004 nan no ta logra aña. Na 2005 riba 60 mion florin nan ta buta ku ta bai 30 mas 100 na balor di 56 mion. Anto nan ta bisa ku esaki ta bai logra danki un kresementu ekonómiko den 2005 di 1.5%. Reële groei. Awor, bo sa kiko ta pasando, pueblo di Kòrsou? Nan ta skondiendo tras di ekonomia su kresementu ku no tin kresementu, anto pa nan bisa ku danki n'esei ta bai tin e entradanan den kaha di gobièrnu. Awor, ora bo proyektá entrada di gobièrnu robes, kiko ta yama despues kuné? Tegenvaller, toch? Tin un drawback trobe. Aha, anto di ki ta bai pasa ku ora bo tin drawback? Laat staan ku bo a fia sèn pa paga daadwerkelijke uitgaven. Ki ta pasando? Ku e gobièrnu ke bo por verwagt medida atrobe? Bo ta komprendé, bon dia meneer, bo por komprendé ori ku nan ta fiando sèn paso nan sa fe djawe ku nan ta bai tin drawback. Sí, sí, sí. Anto nan ta bezig ta trahando riba e formule pa sluitende begroting. Shownan, un alerta. Anto eigenlijk a yega e ora shownan pa nos nos inderdaad bisa e gobièrnu ki ta basta awor. Ta basta awor. Nan tin rason. Si Gerard basa locual lo bisa awor di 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 e e tereno tambe locual ma mak mi cune den hasta den sistema bieu e taxateur ora e bini pa taxer bo cas bo no sa mes e compadre ta para ayfo e ta wak bo muraya bo cura di cas bo bentananan ki tipo di dak bo tin anto asina lo yega na su formula pa duna bo cas un balor anto Despues bo ta haña un aanslag, laga nos pone bo tin un mèldu di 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 belasting. Anto abo ku no ta di akuerdo ku e pasobra abo si sa ku paden ta un flur di beton bo tin, bo no tin tegels, bo no tin un un aanrecht asina karu. Anto abo bo tin ku bai bringa e 1200 ku bo tin ku paga ei dor di paga un otro taxateur ku si ta drenta bo kas, kana tur kamber, midi tur bo grandura, yega na e e balor real, pa al final bo bai logra baha e 1200 por ta ban pone na 800. Pero e taxateur ku si a taxer real, abo tin un pag'é. Korekto. Pero Te esaki ta e situacion anto ora tin incapacidad di gobernacion, te esaki ta e situacion cu bo ta haña bo den dje. Anto e incapacidad ta bini door cu eigenlijk esun cu ta gobernando bo ta un cu no ta tin capacidad ni di gana e voto di confiansa. Anto e incapacidad ei ta keda refleha su mes den locual ta gobernacion awe. Mi ta kere alerta i e e mensahe mas importante ku pueblo di Kòrsou tin ku kapta i no na desèmber ora e lei ta bai pasa den un reunion públiko sino fe djawe. Nan ta hipotekando bo pais. Anto de paso den aña 2013 tin un pòchi skondí. Surplus. Sí, surplus. Tin un pòchi skondí di 120.9 mion. Anto nos tin e, nos tin e grabashon kaminda Jardim ta kontestá Amerigo. Nos tin e pregunta di Amerigo, anto nos tin e kontesta kaminda e ta bisa ku e tin un saldo positivo di 120.9. Anto wak, laga mi wak ku nos por reprodusí e pregunta di Amerigo. Skuch'el awor aki. Esaki tabata ta djarason den e siman aki, kaminda ku Amerigo a puntra kua ta bo saldo positivo di aña 2013, bo surplus. Skuch'é. Señor Presidente. Tambe, señor Presidente, ta importante pa nos sa kuantu e surplus ku nos tin di aña 2013 ta definitif. Pasobra ta bisa ku ta 103, pero definitif e no ta asina. Señor Presidente. Awoki, esey ta Amerigo puntrando en todo caso e parti di e surplus, anto awor bo por scucha Jardim su contesta riba e pregunta di Amerigo caminda den 2013, comprende bon no? Kico ta surplus? Ma aproba presupuesto na 1700. Pero den cada gobierno a drenta 1820. Esei ke men ku mi presupuesto aprobá ta 1700, m'a gast'é, pero m'a sobra 120. Anto 120 ei, m'a sobr'el ei paso eigenlijk m'a kobra bo di mas. M'a kobra algu di mas. Sí, ki m'a kobra bo di mas? Ha? Pasa mi bòter di awa Lovers, Lovers sin, awa sin Florida. Ha? Kon e ta? Sin Florida. I lokual ta e 120 ei, dikon el a drenta di mas? OB, e OB, e Orde Zaakbelasting, e medida di kuido médiko kaminda un pakete di ménos kuido pero pa pagando mas prima. Ke men e efekto ta ta ku a sobra sèn. Anto tende kiko e bedrag ta? Jardim ta kontestá. Surplus di aña 2013 ta? Señor Thodé ta puntra tambe kuantu ta e saldo positivo den 2013, esei ta 120.9 mion florin. 120.9 mion florin. A sobra sèn den kaha di gobièrnu anto di 2013, anto tur hende ta ketu ketu riba e bedrag aki, niun hende ke papia di dje. Nan no sèn di mas ku nan a kita fe bo den bo saku. Anto awor tende ke ta bisa bo, no? Tende ke ta bisa bo awor? E ta bisa bo ku ta ora di duna, pero e ora di duna bèk ta yegando. Ki mishi bo ta saka for di mi saku lokual bo ta bisa mi awor bo ta bai duna mi bèk? No sak'é! Pero e. Lag'é den mi saku tòg? Pero e momento ku nan ta bai duna bèk un ta un ta momento di elekshon na aña 2016? Pero bo ta komprondé un kos si no, Polanco? Pakiko bo ta saka algu for di mi saku ku ta hasi mi doló? Mi famia ta sufri bou di e sirkunstanshanan ku bo ta trese mi hinka mi den dje. Dikon? Laga mi kuné. Laga ami disidí ki mi ta hasi ku mi sèn. Awor basa ke pa bo tine den kar di gobièrnu pa abo bin hunga San Nicolas despues? Den temporada di elekshon. Bo tine si, Polanco. Bo ta on. Shownan anto fe yera ta skeiru. Mi sa si bo wete. Bo wete pochi sekreto. Si, bo mira un hende sintá riba dje ke Si, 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 si. Bo ta weta pochi sekreto. Anto esunnan ku no a wak-e. Na mi wak, na mi wak ku mi por kue, na mi kopia refe un hende ki nan ku ma wete kuné online. A te pochi sekreto aki, shownan. Wak, bo subi riba nos Facebook nan awor aki. Bo por wak, wak, e pochi sekreto. Ha, kiko ta e pochi sekreto? Un pochi ku nan no ke papia di dje, ku nan tin esen, pero nan mes no ta papia di dje. Dikon? Pasobra no ta kumbiní nan bisa ku nan a kobra bo di mas sèn, ku e sèn a sobra den kara di gobièrnu pasobra nan a kita demasiado belasting for di bo. Atei. Polanco, bo tin un gobièrnu hopi great. No. Huh? Ki tin ku pasa? Bo sa Gerard, siman pasá Riba un dia liber di mi, mi tabata sinta wak un par di video riba YouTube. Mi kier sa mi a post un par, 2007, 2008, con e pueblo ki tabata ta na na Marriott, den Ansjenstraat, den Scarlo. Anto mi ta puntra unda e nena ei ta? Paso. Medidanan, desishonnan ku mester a bai wòrdu tumá, e pueblo aki tabata sikiera saka su kara mustra ku no, esaki no. Pero mi kier sa tur hende nan e bai biba Hulanda òf nan a fayesé. Bo sa ki ta pasa Polanco, bo ta pèrdè tambe, bo ta haña un disgusto na lokual ta politika. Pasobra un hende ta bisa bo awe A, mañana e ta hasi B. E ta bisa bo otro mañan. Bo sa kiko ta dia ka ka kon e kota? Kada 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 luna tin su 20? Kon e kota ta? Despues di kada 19 tin su 20. Ah ok. Anto Anto e 20 yega ainda. Anto no e 20 yega pero e 20 yega na otro manera. Si. Anto esei ta e problema ku nos tin no. Bo bo politica den e pais aki tanten ku no tin un reforma, tanten ku no tin un kambio den e manera ku kosnan ta wòrdu así, bo ta bai tin hende ku pa motibunan personal lo sigui hasi e traishon aki kontra e pueblo. Pasobra ki ki interes nan tin? Ki interes nan tin di sirbi e interes general na momento ku eigenlijk realmente nan ta den politica pa na un dado momento di un manera of otro logra cumpli cu nan propio interes. Anto por ta ta tarda, pero bo ta weta si cu e situacion politico cu nos ta biba den dje ta ocasiona tardi of trempan cu e hende ta traiciona e comunidad, esun cu ta kere den dje. Dicon? Pasobra nan por coge asiento. Leo ma e lider politico cu ta cambia di su manera di ta. Esun cu no tin e derecho di coe un cos cu no ta di dje ta coe bay cune cambia henter e aspecto, e fisionomia di bo gobernacion. Anto wak e resultado aki. Ah? Un hòmber ku tin diesinku aña den polítika, di minister ni tampoko diputado, ora e yega puntje bij paaltje ke el a hasi? Ku e asiento bai kuné? Dikon? Pasobra ya e esei ta lokual ku tabata ta un nan konfia. Sí, korekto. Anto ora yega e momento el a ku e asiento bai kuné. That's it. El a bai kuné. Anto asina aki e pais aki lo sigui weta kaidanan di gobièrnu, formamentu di gobièrnu. Wak si Maarten, wak si Maarten. Ba gana elekshon, pero bon gana. Bon gana, no, bon gana. Promé ku gobièrnu forma ta tin schuifmento atrobe. Ke men, wak, e instabilidat ei, na final di dia, ken ta paga e prijs? E pueblo. Yes. Sí. That's it. E pueblo ta i ta bai sigui paga e prijs pa tur lokual ta sosodiendo. Tabo lo sigui paga e prijs, niun proyekto no lo keda kla, proyektonan lo keda wòrdu di mabuta promé piedra, despues un tabo t'ei mas, despues ta un otro t'ei sintá atrobe. Wak, e e sistema no ta funshoná. Anto dor ku e sistema no ta funshoná, pueblo ta bai keda paga e prijs. Esun ku abo ke pa goberná bo no ta esun ku ta sintá ta goberná bo, pero si nos no trese un kambio na esaki, ya, ta asina ki ta bai ta. Asina ki e ta bai keda. Bon. Debe nashonal ta bai yega 3000 miyon florin di debe na aña 2018. Akinanan konkelmentu ku porsentahe di kresementu ekonómiko. Banko Sentral ta bisa un kos, Minister di Ekonomia ta bisa un kos. Lokual si ta skibí den e proyekto di lei di parti di gobièrnu mes ta ku nan ta bai fia sèn pa paga gastunan real di goberashon. Esei ta un hecho. Sí. Ok? MFK, gobernando, si nos lo a fia 10 miyon florin pa paga un debe lo bo tende ku Colon a kima. Wak, mi no ta kontra di fiamentu, solamente ku e fiamentu no por ta pa paga debenan si di gastunan operashonal ku bo pais tin. Bo no tin mag di gasta mas ku bo ta produsí. Bo ke invertí den e desaroyo ekonómiko, hasiele. No gaña mi, wak e lista ku nan a traha pa e fiamentu di plaka, 341. Pero ta un lista mentira. Nan ta traha un lista pa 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 por haña sèn fia via di bono, pero pa despues nan bai paga gastunan operashonal. Nan ta traha e lista si, pero e lista no ta klòp. Pero Gerrit, riba e bono tambe tin tin hende ku ta saka probecho. Paso e mucha muhé ku ta traha den pakus ku su minimum loon òf òf e middenklasse no por kumpra bono. No, no, no. Esun ku por kumpra bono ku no ta yanda awor aki ku su sèn. Wak, bo tin un sèn di spar awe, no? Bo tin un buki banko. Kuantu por shento bo ta yando awor aki di interes paga riba dje? Ami a konkluí mi awor bo sèn den bo portmòni, 1% bo ta haña. 1%. Ke men, si tin un bono ta bai sali awor aki ku ta paga bo 2.45, anto e otro ta paga bo 3.1, pasobra esei tambe ta definí kaba. Ate aki. Ami kue. E bono, un di nan ta bay paga bo 2.45, e otro ta bay paga bo 3.125. Ki bo ta haci ori? Unu pa 3.125. Bo ta bay pa esun di tres, no? Ja, no, pero ta si bo tin hopi cent nan warda riba buki banco. No, pero e punto ta cu. Pasobra por ta e bono ta cuminsa na un bedrag cu e e e e middenklasse ke ke esun cu ta cobra minimum ta para di un para wak. Wak, Polanco, esun cu tin cent Anto mi ta papiando di shen mil eldo, Petine ta cobra 1% di interes riba un buki spaar, e ta cumpra un bono. Anto e locual cu ta sosodiendo den e pais aki ta cu hende mester weta inversion dje sun cu tin e sen ey, cu ta un comerciante, bo ke wak su 100.000 florin inverti den un negoshi cu e ta lanta, pasobra ora e crea negoshi e ta crea cupo di trabou. Bon ke hende warda invershon riba papel. Pasobra na final di dia, kòrda bon, bo sa kuantu hende ta tin sèn wardá den Lehman Brothers? Ke a pasa ku e banko Lehman Brothers? Mas den banko riba un statement ku sifras riba papel. Dus, si e pais aki ke wak un invershon real, un ekonomia krese realmente, bo sa kiko bo tin ku weta? Kos sosodé. Proyectonan sosode. Pero ya, ken por kere den un pais caminda cada Kada tres luna òf kada seis luna bo ta kambia un prome minister. Òf gobièrnu ta kambia kada tres luna, seis luna. Dus, ta esei ta e situashon ku nos tin awe. Un trankilidat. Te outo na e lur nan luma, compadre. Ta skuchando nos? E yabi? No, bo no ta e yabi si. Monty laatste bia ku nos a duna e yabi, el a bai ku e outo no. Oh, bafa e outo no, papa. Na kas bo ta aki. Para e outo, baha, wak e pick-up double cabin, wak e mini SUV, Drenta paden kumpra bo lòt pasobra si bo no kumpra e lòt bo no por gana e outo. Bo ke yabi pero bo ke kumpra e lòt. E outo ta pita. Shona hendenan ta drentando den saliña kinanan. Kòrda bon ku awe Radio Mas ta di luto pèrdida di señora Nancy Josefa, un trahadó masha kerí mes di Radio Mas ku a pèrdè su bida den oranan di mardugá i nos programashon a kambia pareu ku esun di Radio Mas a kambia. Nos a drenta den un sekuensha di un programashon adaptá, dus nos tambe ku ta tin e open dag awe kompañá ku Radio Mas for di dies or di meinta live te ocho or di anochi. Tur programa alegre a wòrdu kanselá i e dia e dia habrí Kaminda pueblo di Kòrsou ku un transmishon live di di Happy Hour di tur esnan ku ta laborá tur dia kinan na Radio Mas lo bo por a wet'el e live. Esaki ta pasa pa otro siman djasabra kuater di òktober. Dus pesan ku no a tende na komienso di e programa tin pèrdida di un persona di Radio Mas ku a pèrdè su bida. A fayesé i ku nos ta drenta den un programashon adaptá. Awe lo tabata tin un open house ku e dos outonan nobo nobo 2015 ku dia kuater di desèmber awor bo por gana. A pasa yori pa otro siman djasabra kuater di òktober. Esei ta djis pa bosan sa. Nos lo ta kinanan te kareda di ora diesdos or. Hendenan ta drentando kumprando nan lòtnan, pasando lur e outonan, pero nos ta kambia e sekuensha djawe. Aki rato nos ta warda e outonan i nos ta pendiente pa boso otro siman djasabra akudí masalmente kinanan pa skohe bo number trempan, ha? Trempan. Konta ke briachi, Polanco. Sa biyechi Gerrit, nada na Kòrsou no ta drei. Biyechi mi sa mi ta den e kren di hendenan ku ta bende biyechi. Normal djarason te dia pa bai saka e ultimo la ku ta bai bira ganashi di e rebendedó. Awèl, den e kren ku ami konosé djarason e a bira e dia pa a bai entregá biyechi tuma sèn bèk pa no a hiba e pèrdida. Pero awor ke ya tin esun di mei mion, mi ta Dia mira. nuebe, no? Dia nuebe di oktober. Dia nuebe oktober. Mi a mira propaganda ku un di nos veteranonan komiko Eligio Melfort, yama Reno a tuma e diesdos dos diesdos. Spera ku esaki lo bira un boost pa pa e rebendedónan di biachi. Mi ta kere e biachi e falta nan a mishi ki kono pa aya anto e e publico no ta contento anto ta bon pa por ta nan ahusta bek pa e biachi haña su acogida cu e tabata tin. Pero cuminsa nan ta consciente si pero ta cu un cambio bek p'e biachi bira e cos cu e tabata ta. Ok. Bon, esei ta e parti di BH MFK en todo caso riba kuater di december y mi ta kere cada bia cu nos ta menciona cu e sorteo ta riba e e wega di Brièchi nos ta push un bia mas nos ta push pa nos Brièchi Nacional tambe tin of p'esun cu a lubida cu tin un Brièchi Nacional Kòrda ku nos tin nos briachi nashonal i ku bo por bira e felis ganador di e premionan ku tin kada bia ku un briachi ta hunga. I nuebe di oktober awor bèrdat tin e mei mion florin i ya na komienso di aña, dus kabamentu di aña 2014 lo bo tin di mes tambe e mion un bia mas. Dos bia un mion den un aña, anto mitar di, no, dos bia. Bo tin mei mion, kuantu bia bo tin mei mion? Mei mion bo tin un bia na oktober. Kuminsamentu di aña bo tin un mion, anto mei mei di aña. Kuminsamentu, seramentu di examen prome januari bo tin un mion, anto segun mi ergens prome mei mei tambe den april of so ta tin tambe ta tin un mion. Yes, korekto. Dos bia un Juni. mion. Sí, dos Korekto. mion. Mei mei di mei aña. mion. Shonnan, awe, manera mi a bisa nos tin un programashon adaptá. E open house no ta sigui awe. Nos ta switch tur kos pa otro siman djasabra. Nos a papia meinta trempan promé ku programa kuminsá e notisia desagradabel ku a pèrdè un miembro di e ekipo di Radio Mas a drenta i djeinanan nos a tin un kombersashon ku gerensha di Radio Mas anto nos a kambia en todo kaso adaptashon di programashon di Radio Mas a kambia no ta bai tin programa na Alegre no ta bai tin happy hour awe i nos tambe a kambia ora ei nos open house i e ta pasa pa otro siman djasabra kuater di December. Nos ta kinanan te kareda di diesdos or, e autonan tei, hendenan ta pasa lurnan, drentando, kumprando nan lot. Esaki ta e dos autonan nobo nobo ku dja dia kuater di december, djaweps, un djaweps, abo pa sinku florin soso lo por ta doño di nan. Un pickup dobbel kabin, full ekipá, un mini SUV tambe, Great Wall aña 2015, full ekipá. Autonan aki ta di e kompania Star Motors. Ku nun dado momento ta buta huntu ku MFK awe e dos outonan den nan showcase, pero otro siman den e ambiente live ku nos lo tin akinan den Saliña kaminda awe tambe no, awe nos lo tabata tin kumindanan di Warung Jawa, ha? Tur kos ta regla, awe nos lo kome Warung Jawa. Ches Warung Jawa den happy hour anto nos lo a come dinner. Warung Jawa donde esei? Aki tras no, nos bisiñanan no. Ah, nos bisiña. Kòrda bon, ora nos tin nos eventonan live nos ta traha ku Leo Le, nos ta traha ku Warung Jawa, nos ta wak nos kushinanan bisiña ku ta patrosiná nan kuminda, nan mihó kuminda, pero lamentablemente debí na e adaptashon di nos programashon debí na e Sirkunstansha di luto nos ta pasa over pa otro siman sigui ke esaki ke men e DJ nan sa kaba otro siman nos ta kome warung jawa ha kuminda Surnam sukulento ku ta wòrdu traha den e kushina ki tras nan na warung jawa ki nan nan den Saliña shownan e esensia di manera nos ta tin tambe dja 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 djawebsei. Nos programa di djaweps nos a elaborá ampliamente riba e lokualnan ku ta bai sosodé. E gobièrnu aki, Jardim ku Glenn Sulbaran, henter e koalishon aki ta preparando hipotekashon dje pais aki. Aki 30 aña nos yunan, nos nietunan ta konfrontá nan mes ku debenan astronómiko, bononan ku ta kaduká. Nos ta haña nos tambe inmediatamente awor aki, den transkurso di e aña aki ora nos kaba, E debe nashonal lo yega 2328 mion florin, kabamentu di 2015 e lo ta 2479 mion florin. Ke men, nos ta den un fast pace, den un ruta versneld di hipoteká bèk nos pais manera Gobièrnunan den pasado, Partido par, sigur tabata un ku den dieseis aña di gobernashon nan a triplifiká e debe nashonal di 1600 mion florin anto lag'el na 5400 anto bañá beori ku e bendito slotverklaring ku entrega di podernan den hustisia i tambe podernan den finansas pa laga otro hende atendé lokual nos no tabata sa di produsí pa paga bèk. Pero pero huntu ku par bo ta tin e e e kombinashon di sekretario di estado di finansas tambe ku ta Sí, sí, e lider di. goberashon, goberashon di Parku Nashonal ta esunnan ku a okashoná den e último dieseis añanan. Pasobra e kombinashonnan di gobièrnu ku ta tin den e último dieseis añanan tabata ta e e e dos rumannan siames, e dos rumannan Awakati. Awakati ku a bin ta traha pa hipoteká bèk e pais aki. Anto finalmente a teki ta resultado. Un pais negoshá ku ménos outonomia, ku nan engaño ku ta tin schuldsanering, loga Agebakker mes ta bisa bo, nan a bai lubidá dos bliders den e aparato. Anto e bliders nei ta lokual awe nos tin komo komo resultado tambe. Anto nan a skohe pa Na un dado momento nos haña nos mes tambe awe den e situacion aki cu for di 2013, cuminsamentu di 2013, eigenlijk pa nos ta exacto for di 29 di september 2012, Jardim ta trahando e plan nobo con pa masacra e pais aki. Anto e ta logrando, e ta bay hiba e pais bek na su estado di ayera, caminda cu finalmente no tin un. Gobièrnu ku ta gasta lokual e tin, e ta gasta mas den un situashon finansiero bèk. Di nobo, manera nos tabatin promé ku nos a sali for di e konstelashon antiano. Ta esaki ta e realidat. Shownan riba nos Facebooknan tambe ata e e un cartoon ku a sali for di, segun mi ta ayera, anteyera, un cartoon ku ta skeiru rònt riba social media. Ak t'ei, Shh, Surplus 2013, bo ta wet da Jardim sintá ke yabi riba un schatkist ke 120. E no a bisa niun hende di dje, ta dor di un rapòrt ku a sali poko di di Banko Sentral nos haña sa ku e surplus tabata laba den 83 mion. Pero e pregunta di Amerigo Dodey anteayera djarason ei den Parlamento a duna nos e kontesta ku nan ta papiando di un bedrag di 129 mion florin. Anto nan ta duna bo kuenta i rason ki ta bai pasa ku e 120 mion? Duna e penshonado su sèn bèk. Bèk. Shownan, nos ta yama yo i Chris ta take it over anto Radio Mas manera bo san sa ta di luto awe i Movimento Futuro Kòrsou, pueblo di Kòrsou kompleto ta kompañá nan ku nan pèrdida. Felis dia, Raitel. Felis dia. Claro, pa bo tambe, oyentenan. Felis dia. Lift your worship now. Nos situashon na Kòrsou por ta mihó. Bo bida tambe por ta mihó, pasó un mihó Kòrsou ta posibel. Skucha nos tur djamars anochi di nuebor pa diesor, tur djaweps di ochor pa nuebor i tur djasabra di ochor pa nuebor di anochi riba Radio Mas 99.7 FM. Bo por mira e programa aki bibu online via ustream.tv strepi channel strepi Schottegerrit. Skucha i permití nos kompartí ku bo dikon un mihó Kòrsou ta posibel.